האלטן אין פרק ז'. איז לעצטע וואך האט מען מסביר געווען וועגן שם אדני, שם אדני איז פארבונדן מיט מידת מלכותו של הקדוש ברוך הוא, מידת המלכות, ספירת המלכות, די ענין פון אדני מיינט אז די אייבערשטער איז א אדון על הארץ, אדון, ער איז בעל הבית, מלכות. איז פון שם אדני קומט דער ענין פון זמן ומקום. פארוואס אין מלך בלי עם? עם איז ווי דער אלטער רבי האט מסביר געווען עם מלשון עוממות, עוממות מיינט אז ס'פעלט גילוי אלוקות. עוממות איז אזוי ווי גחלים וואס זענען עוממות. ווייל נישט אזוי ווי א מענטש קען נישט זיין א עם, ער קען נישט זיין א מלך אפילו אז ער האט מאה בנים. ס'איז נישט קיין מלך אויף זיי. א מלך, די טייטש מלוכה מיינט אז מ'איז שולט אויף אזעלכע וואס נישט נישט אז זיי דערהערן די מעלה פון די פון די מלך, מ'איז שולט אויף די וואס זענען נפרע, שרים, אפילו וואס דער רבי ברענגט שרים קענען נישט זיין, קען נישט זיין א מלך אויף שרים, שרים דערהערן די מעלה די מעלה פון די מלך. איז אפילו אז ער שולט אויף זיי, דאס איז נישט די גדר פון מלוכה, דאס איז אן אנדערע ענין. דאס איז אן אנדערע ענין, אזוי ווי א רב וואס האט תלמידים וואס זיי דערהערן די מעלת הרב און זענען בטל צו די רב. דאס הייסט נישט מלוכה, דאס איז אן אנדערע ענין. מלוכה מיינט אז מ'איז שולט אויף די וואס זיי פארקערט, זיי דערקענען נישט די מעלה פון די מלך, זיי האבן נישט קיין שייכות צו אים, דעסטוועגן איז ער שולט אויף זיי. איז אזוי ווי דער אייבערשטער האט די ענין פון מלוכה, איז ווי ווערט די ענין פון מלוכה, ווי ווי ווערט עס בפועל, דווקא דורך דעם אז ס'איז דא א עם, מלשון עוממות, דאס הייסט נבראים וואס זענען רחוקים, וואס אין זיי לייכט נישט גילוי אלוקות, וואס אין זיי איז דא א ענין וואס פעלט גילוי אלוקות. איז פון שם אדני, וואס אדני איז ענין המלוכה, פון דא קומט די ענין פון אזא עולם וואס איז מלא, וואס האט העלם, העלם והסתר אויף אלוקות. ממילא פון דעם ווערט די ענין פון זמן ומקום. וואס? וואס? בהמות זענען, האבן נישט קיין ערך. ס'איז אן אנדערע ענין. בהמות איז נישט די חסרון פון בהמות איז נישט אז זיי אז זיי דערקענען נישט די מעלת המלך. די חסרון פון בהמות איז אז עס איז לכתחילה נישטא קיין ערך צווישן זיי און די מלך. וואס? אקעי, דאס האסטו. מ'רעדט, מ'רעדט, דער אייבערשטער האט, ס'איז א גוטע שאלה. ווי קען ווערן א ענין פון מלוכה בכלל ווען דער אייבערשטער נבראים? יא. איז אין אנדערע ערטער טאקע שטייט אז צוליב דעם די אמיתית ענין מלוכה איז דווקא ביי ישראל וואס דער אייבערשטער האט זיי מעלה געווען און זיי געגעבן א חשיבות. דאס שטייט באמת אין פרק מ"א פון תניא, דאס בעצם שטייט דארט אין פרשת נצבים לקוטי תורה. אבער דא דא גייט ער נישט אריין אין דעם. מצד מידת המלכות איז דא אזא תנועה פון אז דער וואס איז ווייט קען זיין ער איז א מלך אויף זיי. מצד מידת המלוכה איז הייסט עס אז ס'האט א ערך לענייננו. על כל פנים, פון דעם האט ער געזאגט פון דעם ווערט די ענין פון זמן ומקום, ווייל זמן ומקום נעמט זיך פון העדר גילוי אלוקות. דאס הייסט, זמן, מ'האט מסביר געווען לעצטע וואך, זמן ומקום מיינט אז יעדער זאך האט זיין ארט, זיין צייט, הווה איז נישט עתיד, עתיד איז נישט איז נישט הווה, נישט עבר, מקום, יעדע זאך באלאנגט אין זיין פלאץ, אדער אפילו רוחניות הענינים, מעלה מטה, קדימה ואיחור, יעדע זאך האט א ארט וואו ער באלאנגט, דאס הייסט אז ס'הערט זיך אז יעדע זאך האט זיין מציאות, נישט אז ער איז א פרט אין דאס וואס באשאפט אים, אז ער איז נאר א פרט אין דער וואס באשאפט אים, האט ער נישט קיין אייגענע מציאות, זיין גאנצע ענין איז נאר אז דער כח המהווה קען אים מהווה זיין. איז אויב אזוי, וואס איז די חילוק דער נברא צו אן אנדערע נברא? באמת זענען אלע נבראים שווה. די ענין פון זמן ומקום וואס מיינט התחלקות, דאס נעמט זיך דווקא פון העלם והסתר אויף אלוקות. ממילא, שם אדני, וואס איז מידת המלוכה, וואס דאס שאפט נבראים, וואס ביי זיי לייכט, וואס אין זיי לייכט נישט גילוי אלוקות, עם מלשון עוממות, איז דווקא פון דעם קומט די ענין פון זמן ומקום. דאס איז געווען לכתחילה. דאס איז מסביר געווען לכתחילה. נאכדעם האט ער געגאנגען נאך טיפער. דער אלטער רבי האט מסביר געווען, עס קומט אזוי קומט דאס פון לשון דער אלטער רבי, אז באמת אין מלכות אליין איז באמת דא אויכעט דער ענין פון, דאס הייסט, עס איז נישט נאר אז מצד מידת המלוכה שאפט זיך אזעלכע נבראים, וואס אין זיי איז נישטא גילוי אלוקות, און ממילא איז דא דער ענין פון זמן ומקום, עס איז מער ווי דעם, דער ענין פון זמן ומקום הייבט זיך אן אין מידת המלכות אליין. השם מלך אשר מלך אשר ימלוך, מען זאגט עבר הווה און עתיד, ווען מען רעדט וועגן מלוכה זאגט מען עבר הווה און עתיד, פארוואס? ווייל מידת המלכות אנערקענט שוין אין די חשיבות פון נבראים, דאס הייסט, וויבאלד אז זיין ענין איז אז אין מלך בלי עם, הייסט עס אז וואס? אז מצד אים אליין, כביכול מצד מידת המלוכה איז שוין דא די מושג פון א עם. נאך איידער וואס ער באשאפט זיי, די חשיבות, די מושג פון אב, איז דא פאר דעם וואס ער באשאפט זיי. אזוי ווי כח דבר הוויה, יהי רקיע, מצד די דרגה פון יהי רקיע, פון דבר הוויה, דער ענין פון נבראים איז א מושג, דאס איז זיין ענין צו באשאפן נבראים, הייסט אז דער מושג פון נבראים איז שוין א ענין, איז שוין א זאך, ממילא איז שוין דא א חשיבות צו די נברא בעצם, קען מען נישט זאגן אז די נברא האט נישט קיין חשיבות אינגאנצן נישט. מילא ביי אים אליין הייבט זיך אן דער ענין אז ס'איז דא א נברא וואס האט אן אייגענע חשיבות כביכול, וואס האט אן אייגענע ענין, די אייגענע חשיבות. מצד די מידות פון דער אייבערשטער וואס זענען העכער ווי מידות המלכות, וואס מ'האט מסביר געווען לעצטע וואך, מידות דאס איז דער אייבערשטער ווי ער איז כשלעצמו, אן קיין צמצום, דאס איז אים אליין, נישט ווי ער האט א יחס צו א צווייטער ענין, דאס איז אים אליין. איז מצד די מידות איז די גאנצע מושג פון זמן ומקום איז מושלל. די נבראים האבן נישט קיין תפיסת מקום, האבן נישט קיין ערך, האבן נישט קיין חשיבות. מצד מידת המלוכה דארטן הייבט זיך אן אז די נבראים האבן שוין א חשיבות, עס הייסט נאך פארדעם וואס ער באשאפט זיי, די מושג פון א נברא איז שוין א ענין וואס האט א חשיבות, ממילא ווערט נבראים, ממילא הייבט זיך הייסט עס אז וואס? ער אנערקענט שוין אין די מושג פון זמן ומקום, ס'איז שוין דא די מושג פון זמן ומקום אין מלכות מידת המלכות אליין. מידת מלכות זאגט אז ס'איז דא א העלם און איך בין מלך אויף דעם. וואס? מידת מלכות זאגט אז ס'איז דא א העלם וואס טוט מיך נישט אנערקענען, וואס טוט נישט משיג זיין מיין גרויסקייט אף כן בין איך מלך? נאר עס הייסט אן דער העלם, די ווארט איז אזוי. ס'איז דא איין ענין וואס מידת המלכות שאפט א זאך פון נבראים וואס זענען ביי זיי לייכט נישט אלוקות, ממילא פארשטייט זיך אז ביי זיי איז נישטא די איז דא די ענין פון זמן ומקום. דאן רעדט מען נאך א ענין, נאך טיפער, אויסער די ענין פון העלם. ווי איז עס אין מידת המלכות אליין? איז אזוי, ס'איז דא בעצם דריי זאכן, ס'איז דא די נבראים ווי זיי ווערן באשאפן בפועל דורך מידת המלכות, דורך שם אדני, וואס ביי זיי לייכט נישט אלוקות בכלל, ביי זיי איז דא ממש זמן ומקום, גוט. ווי איז אבער די נבראים ווי זיי זענען מצד מידת המלכות אליין? מצד די דבר הוויה אליין, וואס האט מען געלערנט ביז איצטער אין די פריערדיגע פרקים? אז ווי זענען די נבראים זענען כלולים אין די דבר הוויה. דאס הייסט די דבר הוויה וואס אין די נוסח פון דער פרק מיט די שם המלכות, שם אדני, ער אליין באשאפט זיי אויף אזא אופן אז ס'זאל נישט ניכר זיין אין זיי, ס'זאל נישט לייכטן ביי זיי דער אמת אז זיי זענען כלולים אין די דבר הוויה. אבער מצד אים אליין, מצד מידת המלכות אליין, זענען זיי יא כלולים אין אים. זענען זיי יא כלולים אין דבר הוויה. ווי איז עס מצד מידת המלכות ווי די נבראים זענען כלולים אין אים? דארטן איז דא דער מושג פון פון זמן ומקום, ס'איז דארטן נישטא דער מושג פון זמן ומקום. אז מען לערנט בשטחיות קען מען זאגן וואו הייבט זיך אן דער ענין פון זמן ומקום ביי די נבראים וואס ביי זיי לייכט נישט מידת המלכות. עס נעמט זיך פון דעם עס איז א תוצאה פון דעם אז אין וואס פאר א אופן באשאפט זיי מידת המלוכה, מידת המלכות, שם אדני, אין וואס פאר א אופן דווקא אין אופן העלם והסתר. לו יצויר וואלט נישט עס וואלט נישט געווען די בריאה וואלט נישט געקומען פון מידת המלכות, וואלט געקומען פון העכערע ארט, וואלט געלויכטן אלוקות, וואלט נישט געווען די ענין פון זמן ומקום. וויבאלד אז ער באשאפט זיי אין אופן פון העלם והסתר, איז דא ביי זיי די ענין פון מידת די ענין פון זמן ומקום. אבער אויב אזוי וואלט אויסגעקומען אז מצד מלכות אליין, ווי די נבראים זענען כלולים אין אים, איז נישט דא די ענין פון מידת די ענין פון זמן ומקום. דאס בין זמן ומקום איז נאר דא ביי די נבראים. אבער די אמת איז די אלטער רבי זאגט ניין, אין מידת המלכות אליין איז דא די ענין פון זמן ומקום. ווייל אין הכי נמי אז ס'איז טאקע לייכט דארטן אלוקות, הייסט עס אז די אמיתית הענין פון התחלקות איז נישטא. אבער פון דעסטוועגן, וואס וויל ער? ער וויל דאך באשאפן דעם נברא, אן אנדערע נברא. ער וויל, ער וויל דווקא די רקיע, ער וויל דווקא די ארץ, הייסט עס אז מצד אים אליין, דער מושג פון רקיע און ארץ כביכול, איז שוין א ענין נאך פאר דעם וואס ער באשאפט זיי, דאס וויל ער באשאפן, אזא סארט זאך, אזא סארט זאך. מילא איז דער דער ער ער אליין אנערקענט די התחלקות פון זיי. געבן א משל לעצטע וואך, אזוי ווי למשל שרי המלוכה וואס שטייען ביי די מלך, שר החסד, שר הגבורה, נישט אפילו פאר דעם וואס איז, ווי דער מלך אליין קוקט אויף זיי, דער מלך קוקט אויף דעם וואס האט א שר הגבורה, שר החסד, שר החסד אליין זיין ענין איז חסד, שר הגבורה זיין ענין איז גבורה, ער איז אינגאנצן בהתחלקות פון איינע פון די אנדערע. דארטן זענען זיי אינגאנצן נישט בהתחלקות איינע פון די אנדערע. אבער ביי די מלך איז בעצם וואס איז חסד וואס איז שר הגבורה? ס'איז אלץ אז ער זאל קענען, ער דארף האבן עפעס די שלימות פון א מלך אז ער האט אזא סארט שר אזא סארט שר. ער קוקט נישט אויף יעדע שר ווי אן אנדערע ענין. פון דעסטוועגן אפילו ביי די מלך אליין, כדי צו האבן די שלימות פון מלוכה דארף ער האבן דווקא א שר החסד און שר הגבורה. הייסט אז ער בעצם אנערקענט אין די מושגים פון חסד און גבורה. ס'איז נישט בולט אזויפיל די התחלקות, ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט, ס'איז נישט אויף די זעלבע אופן ווי ס'איז ביי זיי אליין. ביי אים הערט זיך מער די ענין המשותף שביניהם, אז ער דארף האבן אלע סארט. אבער די עצם ענין אז ס'איז דא אזא סארט אזא סארט, דאס הייסט דאס איז אבער די מלך אליין אנערקענט אין דעם. אזוי אויך מצד הדבר הוויה, מצד מידת המלכות, ער אליין אנערקענט אז ער באשאפט נבראים. א נברא מיינט א נברא, אז דאס ער באשאפט נישט, ס'איז נישט אז. לו יצויר אז איך האב געמ לו יצויר מ'האט גערעדט עס רעדט זיך טאקע חסידות ס'איז דא די התהוות מצד רצון פון דער אייבערשטער כל אשר חפץ הוויה עשה שטייט אין חסידות כל אשר חפץ הוויה עשה מיינט נישט ווי די פשוט'ע פשט כל אשר חפץ הוויה עשה אז אז דער אייבערשטער קען טון וואס ער וויל ווייל דאס איז דאס איז נישט קיין חידוש דאס איז פשיטא כל אשר חפץ הוויה עשה שטייט אין חסידות אז מצד רצון אליין באשאפט זיך נברא. א מענטש, ביי אים איז עולה ברצונו אז ער וויל טון א געוויסע פעולה, דארף ער גיין טון די פעולה. די רצון איז די סיבה פארוואס ער טוט די פעולה. די רצון אליין טוט גארנישט. ביי דער אייבערשטער, די רצון אליין, דאס שאפט נבראים. כל אשר חפץ הוי' עשה. און ווי איז מצד התהוות מצד מדרגת הרצון? כאטש אז ער רעדט נישט דא וועגן רצון, דא רעדט ער מידות, וואס זענען נישט די זעלבע מדרגה פון רצון, נאר צום להמחיש את הענין, ווי איז דער ענין מצד רצון? דער אייבערשטער, עולה ברצונו אז ער וויל דאס, עולה ברצונו אז ער וויל דאס. נישט ווייל ס'איז דא עפעס א ענין, א מעלה אין יענע זאך, עפעס א תוכן אין יענע זאך. ער וויל, ער וויל, ער וויל. איז דארט איז טאקע זענען אלע נבראים שווים. דער תוכן פון דער נברא איז אז ער וויל, תוכן פון דער נברא איז אז ער וויל, דאס איז עס, דאס איז נישטא קיין חילוק פון דער נברא צו די אנדערע נברא. מצד מידת המלכות, די פשט איז, אין מלך בלי עם, די גאנצע ענין המלוכה נעמט זיך פון דעם אז ס'איז דא א עם, אז ס'איז דא נבראים. ס'איז נישט אז, וואס איז דער ענין ההתהוות? אז ער באשאפט, צו ער באשאפט א נברא? פארשטייסט? ער באשאפט א נברא. אוודאי ער באשאפט די נברא, אבער ער באשאפט א נברא. וואס? זיין גאנצע מושג איז בעצם גאנצע מושג פון מלכות, טיפער אסאך, גאנצע מושג פון מלכות מוז זיין מוז זיין מיט וועלט, דאס איז, יא, אה, הייסט עס אז וואס? עס וואס? הייסט עס, יא, הייסט אז וואס? אז ער שאפט, אזוי ווי דיבור, ווען א מענטש, לאמיר רעדן טאקע אין מידות און דיבור, דארטן אפשר, לאמיר זאגן, אברהם אבינו האט נצטווה געווארן נישט געהאט אורחים, ס'איז א מידת החסד, לאמיר זאגן לו יצוייר ס'וואלט געווען עפעס א מענטש וואס ביי אים, ער איז ער איז א גרויסער חסדן, ער האט נישט קיין עני צו געבן צדקה צו אים, איז לו יצוייר אז מצד דער מידה אליין וואלט זיך באשאפן אן עני. דער, וואס איז דער ענין פון דער עני? דער עני האט עפעס אן אייגענע ענין? דער עני איז לכתחילה דא להשלים מידת חסדו פון דער עושר, פון דער חסדן. ווי איז אבער ווען מען גייט און מען רעדט מיט א מענטש? וואס איז די פשט רעדן מיט א מענטש? מלכות, דיבור. רעדן מיט א מענטש מיינט אז דו אנערקענסט אז ס'איז דא דער מענטש, און דערפאר רעדסטו מיט אים. דער ענין פון דיבור האט נישט קיין תוכן אז ס'איז נישטא קיין אנדערע. דו רעדסט מיט א מיט יענער, נישט אז אז ס'איז ווען מ'רעדט זאגט אז די התהוות איז מצד מידת המלכות מיינט אז דער אייבערשטער שאפט נבראים, נישט אז וויבאלד אז דער אייבערשטער איז בלי גבול איז עפעס א ביטוי פון דער אייבערשטער'ס בלי גבולשאפט אז ער קען באשאפן נבראים. די ווארט איז ער איז דא צו באשאפן די נבראים. דאס איז מצד מידת המלכות, דאס דארף זיין, ס'דארף זיין א נברא, נישט אז ס'דארף ס'דא נאר אים און ער באשאפט, ס'דא א נברא וואס ער דארף באשאפן, טאקע ער איז דער וואס ער באשאפט די נברא, אבער דארף האבן די נברא מצד מידת המלוכה. ממילא אנערקענט ער טאקע אז אין דער ענין הנברא, דער נברא אלס א תוכן, וואס האט א בעלת תוכן, יעדער נברא איז א בעל תוכן, אויב יעדער נברא איז א בעל תוכן הייסט עס אז וואס? אז יעדער נברא האט זיין אייגענע ענין, איז דא דער ענין פון זמן ומקום. הייסט אז ס'איז דא בעצם קומט אויס ס'איז דא דריי דרגות. ס'איז דא ווי ס'איז מצד די נבראים אליין, דארטן איז בכלל זענען מיר נישט בטלים צו אלוקות. פילט זיך אז מ'איז אייגענע מציאות. ס'איז דא ווי ס'איז מצד מידת המלכות, וואס דאס איז דארטן זענען די נבראים טאקע זיו השמש בשמש, כלולים אין דבר הוויה אינגאנצן, אבער פון דעסטוועגן זיי זענען זיי האבן א חשיבות. זיי האבן א ערך, א חשיבות, א תוכן. נישט בטל אינגאנצן, די מושג פון א נברא איז נישט בטל דארטן. דאס איז בעצם וואס מ'האט גערעדט אין די פריערדיגע פרקים. די צוויי מדרגות איז אלץ וואס מ'האט גערעדט אין די ערשטע פאר פרקים. די ערשטע פרק האט ער נאר גערעדט יחוד תתאה, האט ער נאר גערעדט די ערשטע די די ווי ס'איז מצד מידת המלכות. דערנאך איז דא א העכערע ענין וואס איז מצד מידות פון דער אייבערשטער, וואס דארט האבן די נבראים אויך נישט קיין ערך בכלל, קיין תוכן אויך נישט. נישט נאר אז זיי זענען נישט קיין מציאות בפועל, אז דער גאנצער מציאות איז דבר הוויה, זיי האבן אויך נישט קיין תוכן אויך נישט. און ווי די נוסח ווי ער זאגט דארט, די ענין פון זמן ומקום איז נישטא דארט. יא, אזוי קומט עס. אקעי, לאמיר גיין אביסל ווייטער יעצט. יעצט אזוי. ולפי, עס איז דא אויף עמוד פ ב, לפי, כפי שמידת מלכותו, דאס הייסט, עס הייבט זיך אן דא ממידת מלכותו יתברך. ולפי שמידת מלכותו יתברך מיוחדת במהותו ועצמותו יתברך בתכלית היחוד כמו שיתבאר, זען שפעטער. שפעטער וועט זיין א גרויסע אריכות וועגן דעם, אבער מידות ביי די אייבערשטער זענען א, ס'איז נישטא א צמצום איז נישט כפשוטו, מ'וועט זען מ'וועט זען שפעטער די אלע פרטים וואס ער רעדט אין פרק, אבער על כל פנים ביי מידת המלכות ביי די אייבערשטער איז בטל צו עצמותו יתברך אליין, ס'איז נישט די טייטש אז מידת המלוכה איז א ענין בפני עצמו, איז מהילכך גם בחינת המקום והזמן בטלין במציאות ממש לגבי מהותו ועצמותו יתברך, כביטול אור השמש בשמש. מילא קומט אויס אז אז בחינת המקום והזמן איז אויכעט בטל במציאות לגבי דער אייבערשטער כביטול אור השמש בשמש. ווען ער זאגט בחינת המקום והזמן מיינט ער נישט די בחינת המקום והזמן פון די נבראים, ער מיינט מידת בחינת המקום והזמן פון מידת המלכות. דאס ווען ער זאגט דא די ווארט כביטול אור השמש בשמש, איך האב שוין געזאגט אין פריערדיגע פרק ו', מען האט געהאט ענליכע זאכן, מען דארף וויסן אלעמאל פשוט פשוט פשט, מען דארף פונאנדערקלייבן. אסאך מאל ווען ס'שטייט די לשון כביטול אור השמש בשמש, דארף וויסן וועגן וואס ס'רעדט זיך. אין ערשטן פרק ג' האט ער גערעדט די ביטול פון די נברא צו די דבר הווי'. ער האט געגעבן א משל פון אור השמש בשמש. דא רעדט ער די ביטול פון מידת המלכות לגבי עצמותו יתברך. און דא אויכעט גיבט ער די משל פון ביטול אור השמש בשמש. אבער ער רעדט וועגן א צווייטע זאך. אז מידת המלוכה וואס דארטן הייבט זיך אן די ענין פון מקום וזמן, איז ער בעצם בטל כאור השמש בשמש לגבי עצמותו יתברך. קומט דאך אויס אז וואס? אז באמת איז נישטא די ענין פון מקום וזמן. עס איז ער וויל דאך ארויסברענגען אז ער וויל דאך ארויסברענגען א העכערע סוג ביטול. ארויסברענגען אז ס'איז דא, ביז איצט האט מען גערעדט אין פריערדיגע פרקים אז די נבראים זענען בטל צו די דבר הוויה, אבער פון דעסטוועגן ווי מ'האט געזאגט איצטער קומט דאך אויס אז די נברא האט אן ענין א תוכן האט ער יא, ער וויל דאך באשאפן א נברא, אזוי ווי מ'האט געזאגט די ענין פון זמן ומקום איז דא דארט. מה שאין כן למעלה, ווי מ'וויל דאך זאגן אז די נברא איז אינגאנצן בטל, לגבי די מידות, לגבי עצמות איז די נברא אינגאנצן גארנישט, זאגט ער אז מידת המלכות אליין איז בטל צו די העכער, צו העכער, צו עצמות יתברך, מילא וואס? מילא קומט אויס אז ס'איז באמת כאילו נישטא דער ענין פון זמן ומקום. ס'איז אזוי, באמת, מ'קען רעדן אויף א פשט'ערע, מ'קען זאגן אזוי, מ'קען דאך זאגן אז לגבי עצמות יתברך, שוין גערעדט אביסל די נקודה אין פרק ו', אבער דא וויל איך מער מער צו רעדן מער באריכות מער פרט וועגן דעם. מ'קען זאגן פשוט. מ'קען זאגן אז לגבי די מידות פון דער אייבערשטער, זענען, האבן די, האט דער נברא בכלל נישט קיין תפיסת מקום, בכלל נישט קיין ערך. לגבי מלכות, האט דער נברא עפעס אן ענין, א תוכן, אין מלך בלי עם, ער דארף דאך האבן די ענין פון עם צו זיין א מלך. אבער לגבי די מידות, איז בכלל די וועלט איז גארנישט עס. האט נישט קיין תוכן אויך נישט. נישטא די ענין פון זמן ומקום אויך נישט. נו, איז עס דאך אזוי איז אליבא דאמת. ס'הייסט אויב מלכות איז א נידריגערע מדריגה, קומט דאך אויס, און לגבי מידות איז די וועלט מער בטל, קומט דאך אויס אז וואס איז די אמת? ווי בטל איז די וועלט? די וועלט איז מער בטל. נישט נאר די ביטול, ס'איז נישט נאר די ביטול פון פון כי זיו השמש משמש לגבי דבר הוויה, נאר א ביטול פון העדר תפיסת מקום אויכעט. אזוי איז עס לגבי די אייבערשטער'ס מידות. נו, פארוואס דארף מען דאס זאגען? די הדגשה דא, אז מידת המלכות אליין איז בטל צו העכער. וואס וואלט געווען אנדערש? לאמיר זאגן מ'וואלט נישט געזאגט די הדגשה וואס די אלטער רבי זאגט דא. לכאורה ס'איז גענוג זאגען אז לגבי די מידות פון דער אייבערשטער איז די וועלט מער בטל, א טיפערע סוג ביטול. דאס זיכער, דאס דאס ברענגט שוין ארויס די. דו מיינסט אז די וועלט איז נאר בטל אין א אופן כזיו השמש בשמש ווי מ'האט גערעדט אין פרק ג' אין די פריערדיגע פרקים. אבער פון דעסטוועגן האט די וועלט א תוכן. נו, דאס איז אלץ ווייל דו האסט נאר געלערנט וועגן מידת המלכות פון דער אייבערשטער. אז אבער אז מ'איז מגלה אז באמת איז דא דער אייבערשטער האט מידות וואס איז העכער פון מידת המלוכה, איז קומט דאך אויס אז אליבא דאמת די וועלט האט נישט קיין תפיסת מקום אויך נישט. דאס וואלט געווען גענוג. וואס? ווי קען די וועלט זיין בטל כזיו השמש בשמש אין די מידות אן דעם וואס מלכות זאל זיין, אויב די גאנצע ענין פון מלכות איז נאר דאס וואס ווערט ארויסגעברענגט אז ס'איז דא א א ענין פון וועלט. יא. פרעגסט ווי לגבי מלכות איז ער כזיו השמש בשמש? איך האב געוויסט נישט וואס דו פרעגסט איז וואס וואס פעלט אויס אז מלכות זאל זיין בטל? פרעג ווי קען זיין אז די נבראים זאלן זיין בטל אן דעם וואס מלכות זאל זיין די גאנצע ענין פון מלכות איז נאר. דאס איז מצד מלכות, אבער ווי איז דער אייבערשטער אליין? דאס הייסט, דאס איז אלס אז דו נעמסט אן אז וואס איז אלוקות, ס'דא ווי די אומות העולם נעמען אן אז אלוקות איז ממלא כל עלמין, דער אייבערשטער איז בורא עולם. נו, אויב אזוי, אפילו אז דו לערנסט חייך ואמונה אין די ערשטע פאר פרקים, וואלט ארויסגעקומען אז וואס? אז טאקע די וועלט איז בטל למציאות לגבי די אייבערשטער, אבער וואס פאר א אופן אז די וועלט האט נאך אלץ א חשיבות. אבער אז איך בין מגלה באמת אז ס'דא העכערע מדריגות אין אלוקות, איז ווי איז די אמת? די אמת איז מצד וועלכע מדריגה? מצד א מדריגה מצומצמת ווי דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען א ציור פון מלכות, אדער מצד ווי דער אייבערשטער איז מצד עצמו? אוודאי דער אמת ווי דער אייבערשטער איז מצד עצמו. איז מלכות דאך דער אייבערשטער זיך מצמצם געווען אין מידת המלוכה. און מען זאגט ס'איז דא אזא מדריגה אזא מדריגה, וואס מיינט עס? מיינט עס אז וואס? דער אייבערשטער זיך נאך, יעדע ספירה וואס איז נידריגער ווי די אנדערע, מיינט עס אז דער אייבערשטער זיך נאך מער מצמצם געווען, נאך א נידריגערע ציור כביכול. אבער ווי איז דער אייבערשטער אליין מצד עצמו? נישט אין אופן פון מלכות, אין אופן פון מידות. נו, איז אויב אזוי איז די וועלט באמת מער בטל למציאות. מאי נפקא מינה צו מלכות אליין איז בטל כזיו השמש בשמש. וואס? נישט פארשטאנען די קשיא. ניין, די קשיא פארשטיי איך, פארשטיי וואו, ניין, פארשטיי נישט די קשיא. ס'איז נישט קיין אמת'ע קשיא, אבער איך זאג נאר, איך זאג א פשוט'ע זאך. אז דער אמת איז דאך אז דער אייבערשטער איז נישט, נישט דאס איז מגדיר אלוקות אז ער איז א מלך העולם. וואס איז דער אייבערשטער? ס'איז דא די וואס נעמען אן דער אייבערשטער איז מלך העולם, דאס איז דער אלוקות, דאס איז דער אייבערשטער, אז ער באשאפט די וועלט, דאס איז זיין ענין צו באשאפן א וועלט, ער איז א, ער גיט חיות צו וועלט. אבער אז מ'זאגט אז דער אייבערשטער איז רם ונישא, ער איז אסאך העכער ווי דעם, מ'זאגט אנדערע ווערטער, סובב כל עלמין, ער האט א מידות פון דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז העכער ווי, ער איז אינגאנצן העכער ווי דעם, נו, עס קומט דאך אויס אז וואס? וואס איז די אמת? די גאנצע חלק פארשטיי איך, פארשטיי נישט די פארקערטע חלק פון די קשיא. וואס? וואס איז די אנדערע חלק? ווייל מיט די זעלבע חשבון ווערט מלכות בטל ווי השמש בשמש. דאס האט נישט קיין נפקא מינה, דאס איז, אפשר ביסטו גערעכט. מלכות איז דאך נאר דאס. נאר א צמצום. אקעי, אפשר ביסטו גערעכט, לאמיר זאגן, לאמיר אננעמען פאר א מינוט אז ביסט גערעכט, אבער וואס איז נוגע מדגיש זיין דאס? וואס איז דאס נוגע בכלל? פארשטייסט? כאילו דאס איז עפעס א חלק פון די חשבון, מאי נפקא מינה, לו יצוייר דער חלק פון די חשבון איז נישט ריכטיג. נישט קיין נפקא מינה, פארשטייסט? דאס איז נישט קיין נפקא מינה לכאורה, די וועלט איז דאך בטל לגבי די אייבערשטער ווי ער איז מצד עצמו, מאי נפקא מינה וואס וואס די גדר פון מלכות איז אליין, צו ער איז בטל צו העכער צו נישט. ער האט דאך שטארק נאר דורך דעם וואס ער איז מדגיש דאס, קומט ער אן צו דעם אז ס'איז דא א ענין פון יחודא עילאה ווי מ'גייט זען באלד. ס'איז דאס איז די הדגשה, וויבאלד אז מלכות איז בטל ס'איז העכער דערפאר איז יחודא עילאה. נאר די ווארט איז אז די ווארט איז פשוט, ס'הייסט, דאס האט מען שוין גערעדט אביסל אין סוף פרק ו', אבער דא דארף איך רעדן נאך מער, ס'הייסט אזוי, לאמיר נעמען א פריער, שוין געבן די דוגמא, מען האט א, מען האט א מענטש, א מענטש האט כח השכל, א מענטש האט כח המעשה. פשט איז וואס איז דער מענטש בעצם? באמת א מענטש איז א שכלי נישט א מעשה, ביי אים האט אויכעט כח המעשה. אבער איז דא למשל א פעולה וואס א מענטש טוט מיט זיין האנט, נו, איז לגבי די כח המעשה זיינע, איז דאס א ענין, אוודאי האט עס א חשיבות, דאס איז דאך די גאנצע ענין פון כח המעשה צו טון. לגבי די מענטש בכללות, וואס א מענטש איז א שכלי, איז נו, די זאך האט נישט קיין תפיסת מקום, א שכל המעשה'דיגע, א כח המעשה, א פעולה מעשית האט עפעס א תפיסת מקום, א ערך לגבי כח השכל? אוודאי נישט. איז, איז קען מען זאגען, מחד גיסא קען מען זאגען, דער פעולה וואס דער מענטש האט געטון, דער פעולה אליין, איז יא תופס מקום לגבי די מענטש צו נישט? סאו ס'איז ריכטיג זאגן אז ס'איז נישט תופס מקום לגבי די מענטש. ווייל די מענטש באמת איז העכער ווי מעשה. די מענטש איז שכל. דאס איז אמת. יא, דאס איז אמת צו זאגן אזוי. דאס איז אמת מחד גיסא. אבער מ'וועט גיין טיפער, וואס איז אבער די פעולה אליין? ביסט גערעכט לגבי די מענטש אז איז די פעולה גארנישט. אבער וואס, אז מ'וועט פרעגן די פעולה, וואס ביסטו? האסט עפעס א חשיבות צו נישט? מיין נפקא מינה לגבי די פעולה, אז לגבי די מענטש האט ער נישט קיין חשיבות. די פעולה, דער מקור פון די פעולה, דאס הייסט וואו די פעולה הייבט זיך אן, איז כח המעשה, דארט לגבי דאס האט ער יא חשיבות. דאס הייסט אז אז מ'וועט רעדן לגבי דער מענטש צו די זאך האט א פעולה, האט א חשיבות צו נישט, יא, ריכטיג זאגן אז ס'האט נישט קיין חשיבות. אז מ'וועט רעדן לגבי דער עצם גדר פון די פעולה, די פעולה איז א בעלת חשיבות צו נישט, איז נישט ריכטיג זאגן אז ס'איז נישט קיין בעלת חשיבות, אין דער עולם פון די פעולה. נישט ריכטיג זאגן אז עס איז נישט קיין בעלת חשיבות. ווייל דער פעולה נעמט זיך, מיין נפקא מינה לגבי די פעולה אז עס איז דא עפעס א ארט, א ארט ביי די מענטש וואס איז נישט תופס מקום. כאילו נעמען, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן נאך, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש איז משכיל א שכל. ס'איז א ש דאס לכאורה לגבי די מענטש איז יא תופס מקום. יא, אפילו לגבי די כללות, שכל דאך א עילוי. אבער לגבי א גרעסערע חכם, איז אפשר דער מושכל בכלל גארנישט. ביי אים איז אזא מושכל איז ער נישט קיין מושכל בכלל. ער איז א חכם באין ערוך. איז מילא איז ריכטיג זאגן אז דער מושכל איז טאקע גארנישט? לגבי אן אנדערע מענטש איז עס גארנישט, אבער לגבי דער מענטש איז עס יא א זאך. אז מ'וועט זאגן די גדר פון די זאך אליין, וואס איז ער? די גדר פון דער שכל, איז דאס א בעל חשיבות צו נישט? איז ער יא א בעל חשיבות. איי ס'איז דא א העכערע וואס לגבי א העכערע מענטש איז עס נישט? ביסט גערעכט, לגבי א העכערע מדריגה האט עס נישט קיין חשיבות. איז מ'וויל זאגן אז, מ'וויל זאגן לגבי דער אייבערשטער איז די וועלט נישט תופס מקום, דאס איז זיכער אז. אוודאי אזוי, לגבי די אייבערשטער איז די וועלט נישט תופס מקום. אבער לגבי די וועלט, וואס איז די גדר פון וועלט אלס וועלט? א זאך וואס האט א חשיבות צו נישט? אוודאי האט ער א חשיבות. דער מקור וואס איז מהווה די וועלט אליין אנערקענט די חשיבות פון וועלט. מידת מלכותו יתברך אנערקענט די חשיבות פון וועלט. קומט דאך אויס אז ס'איז דא כביכול א ארט אין הבנה וואס אחדות הוויה איז נישט בשלימות. אין דער עולם פון וועלט איז אחדות הוויה נישט בשלימות. לגבי דער אייבערשטער עצמותו יתברך איז ער טאקע איז דא גארנישט אויסער אים. אבער דאס גופא אז ס'איז דא כביכול א ארט וואס דארטן איז עס יא איז יא דא א חשיבות, א זאך וואס איז א בעלת חשיבות נישט נישט דער אייבערשטער, מיינט עס אז ס'איז נישט אינגאנצן אין עוד מלבדו בתכלית. כביכול א ארט וואס דארטן איז יא דא כביכול א זאך וואס איז חשוב נישט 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 נאר דער אייבערשטער, וואס האט עפעס א חשיבות, א מושג וואס האט א חשיבות נישט דער אייבערשטער. דאס דערפאר דארף מען זאגן אז מידת מלכותו אליין איז מיוחדת, איז מיוחדת אינגאנצן מיט עצמותו יתברך, ער איז בטל כזיו השמש בשמש לגבי עצמותו יתברך, כאור השמש בשמש. אז ער איז בטל לגבי אור השמש לגבי עצמותו יתברך כאור השמש. וואס מיינט בטל? נישט נאר אז לגבי עצמות איז מידת המלכות בטל צו אים, נאר מלכות אליין שפירט זיך. דאס איז זיין ענין, אז אויב מ'וועט זאגן ווען די וועלט איז א חלק כזיו השמש בשמש, דאס דאס איז די גדר פון די וועלט, דאס איז ער, וואס איז ער? איז אור השמש בשמש. נישט אז עס האט נישט קיין חשיבות לגבי עצמות. נישט דאס מיינט אור השמש בשמש. אור השמש בשמש מיינט אז דאס איז ער. אור השמש בשמש, די זאך פון אור השמש איז נישט נאר אז עס האט נישט חשיבות לגבי די שמש אליין. לכתחילה זיין גאנצע גדר נאר איז נאר וואס די שמש באשאפן, איז א פרט אין די שמש. דאס איז מידת המלכות. אז ער בכלל האט נישט, ער איז נאר, דאס וועט מען לערנען שפעטער וואס דאס מיינט, אז די מידות, אבער דאס, אזוי קומט דער, די מידות זענען אליין בעצם נאר עצמות. ס'איז ווייטער עצמות יתברך. אז דאס איז ווייטער עצמות יתברך. און לגבי עצמות יתברך האט די וועלט נישט קיין חשיבות, קומט דאך אויס אז די וועלט אליין האט נישט קיין חשיבות. נישט נאר אז דער אז דער אז אז לגבי עצמות האט עס נישט קיין חשיבות, די וועלט אליין האט נישט קיין חשיבות. דאס איז די ווארט, דאס דאס איז די הקדמה פאר די, דאס איז די ווארט יחודא עילאה. דאס גייט רעדן, דאס איז יחודא עילאה. עס הייסט, אן דעם איז דאס נישט א אמיתית ענין פון יחודא עילאה. אוודאי, אין אין אנדערע ערטער זאגט מען טאקע, לגבי העכערע מדריגות דאס מיינט יחודא עילאה. דאס איז אמת, לגבי העכערע מדריגות די סוג הביטול איז א העכערע סוג ביטול ווי לגבי נידריגע מדריגות. אויב מען וויל ארויסברענגען אזא סארט ביטול ס'איז אזא סארט ביטול אז יחודא עילאה מיינט אן אנדערע סוג ביטול, איז רעכט נאר זאגן בעצם אז לגבי עצמותו יתברך איז דא די ענין פון יחודא עילאה. דאס איז אמת, אזוי רעדט זיך אין אנדערע ערטער. אבער אז מען וויל זאגן אז יחודא עילאה איז דער אמת בתכלית, אזוי איז עס מצד וועלט אליין, דארף מען אנקומען צו וואס ער זאגט דא. דאס מיינט דאס איז די אמיתית ענין פון יחודא עילאה. אז יחודא עילאה, אזוי איז עס מצד די וועלט אליין, דאס איז די גדר פון די וועלט, אז עס איז בטל אויף אזא אופן, מצד די ביטול פון יחודא עילאה, אז ס'האט נישט קיין חשיבות אינגאנצן, דאס איז נאר לויט די חשבון וואס ער זאגט אז מידת המלכות אליין איז בטל לעצמותו יתברך. אקעי. על דרך די ווארט אין פרק א' אין מלובשות. וואס? על דרך די ווארט אין פרק א' אין מלובשות. די התלבשות האותיות אין די נבראים. די התלבשות האותיות פון די נבראים, דאס האט האט צו טון מיט דעם, יא. דאס האט צו טון מיט דעם, יא. דער רבי איז גראדע יא מקשר די ענינים, איך וויל נישט גיין אבער אריין ממש אין דעם יעצט, יא. יא. אקעי. ווייסטע, דאס איז מ'זעט דער ער גייט באלד רעדן אז שם הוויה, וואס? ס'איז אלעס איז לגבי לגבי עצמותו, אבער אבער ווען מ'רעדט ווען מ'קוקט אויף וועלט אליין, אדער מ'קוקט אויף כח המעשה אליין, כח המעשה אליין לגבי לגבי ווער ס'האט אים געמאכט, דאס הייסט לגבי פעולת המעשה, לגבי די כח המעשה, בפועל האט עס א חשיבות. אוודאי און ביי די מעשה איז טאקע אנדערש, ביי די מענטש אין המשל דומה לנמשל, כח המעשה איז טאקע באזונדער צו כח השכל, דאס איז א כח המעשה איז איין זאך כח השכל איז א צווייטע זאך. איך רעד דערפון לגבי כח המעשה מיט דעם פעולת המעשה, לגבי די פעולת המעשה, לגבי כח המעשה. האט עס א חשיבות, אוודאי. דאס האב איך גערעדט, אוודאי. יעצט, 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 למעשה לגבי עצמיות, אדער אפילו העכערע דרגות, אוודאי די מציאות פון די וועלט איז וואס געבט ארויס די שלימות פון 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 דעם עצם, אבער אויב אז איך איך געב דורך מיר קומט זיך ארויס די שלימות ווער איך שוין ווידער עפעס א חשיבות. דאס איז אן אנדערע זאך, ער רעדט יעצט אן אנדערע, ער פרעגט נאך א שאלה, וואס מיינט עס בכלל די גדר פון וועלט לגבי העכער מדריגות, דאס איז נישט נוגע, דאס איז נישט נוגע לענינינו, ווארט, לפועל ער זאגט אז לגבי העכער מדריגות האט די וועלט נישט קיין חשיבות אינגאנצן, יעצט פרעגט ער וואס איז די טייטש און די הבנה דערפון, וואס מיינט דאס? יא. לאמיר לאמיר לאזן עס. פארוואס דאס מער? וואס דאס מער? ווער זאגט פארוואס האט עס א מען זאגט אז לגבי העכער מדריגות ברענגט עס ארויס די שלימות פון די אייבערשטער? מהיכי תיתי? דאס איז דאך די גאנצע ווארט. פארוואס? אור השמש בשמש די פשט איז אז די אור השמש גיבט ארויס זיין ענין. מען האט נישט גערעדט מען האט נישט גערעדט אור השמש בשמש מען האט קיינמאל נישט גערעדט דא אז אז דער וועלט לגבי עצמותו יתברך איז אור השמש בשמש. מען האט נישט געזאגט אזא ווארט דא. דאס קען זיין ריכטיג אויכעט אבער מען האט קיינמאל נישט געזאגט אזא ווארט. אבער דארף מען מאכן א סדר. יא, ער האט פריער געזאגט אזוי, אור השמש כביטול אור השמש בשמש. ער האט געזאגט אז מלכות איז בטל כאור השמש. מלכות, מלכות איז בטל כאור השמש. דאס איז א צווייטע זאך. מאכן דא א סדר. עס איז דא עטליכע זאכן. עס איז דא, עס איז דא א ביטול פון העדר תפיסת מקום, עס איז דא א ביטול פון אפסיות. עס איז צוויי באזונדערע זאכן. מ'זאל נישט פארמישן די צוויי זאכן. דאס הייסט אזוי. אפסיות מיינט אז ער איז נישט. אזוי ווי אור השמש, אזוי ווי השמש בשמש. מ'רעדט נישט וועגן אויב ער איז וויכטיג, אויב ער איז חשוב צו נישט. וואס איז אור השמש בשמש א פרט אין שמש. נישט צו ער איז וויכטיג צו נישט. דאס איז א צווייטע זאך צו ער איז וויכטיג צו נישט. דאס איז א באזונדערע זאך. דערנאך איז דא העדר תפיסת מקום. צו די זאך האט א חשיבות צו האט נישט קיין חשיבות. לגבי עצמותו יתברך בעצם האט די וועלט נישט קיין חשיבות. לא זהו עיקר אלוקות מה שמהווה עולמות האט די וועלט נישט קיין חשיבות. לגבי מלכות האט די וועלט יא א חשיבות. אבער וויבאלד אז מלכות אליין איז בטל כזיו השמש בשמש, נישט אז עס האט נישט קיין חשיבות לגבי העכער, מ'האט נישט גערעדט וועגן דעם. לכתחילה מלכות איז נישט קיין זאך. האט א אפסיות לגבי העכער. און ממילא וויבאלד אז לגבי העכער האט די וועלט נישט קיין חשיבות, קומט דאך אויס אז אליבא דאמת האט נישט די וועלט קיין חשיבות. מ'האט נישט גערעדט אז צו מלכות איז א חשוב'ע זאך לגבי העכער צו נישט. ס'איז דאך א דבר הפשוט אז נישט. מ'האט נישט גערעדט וועגן דעם דא. מ'רעדט דא אז די מלכות אליין, וואס איז זיין גדר? ער איז אליין נאר א פרט אין העכער. ער איז נישט קיין זאך בכלל פאר זיך. מ'קען נישט רעדן וועגן מלכות אלס א זאך בפני עצמו. אזוי ווי ווען מ'רעדט וועגן די וועלט, יחוד וטוב, וואס מ'האט גערעדט ביז איצטער. וואס איז די גדר פון וועלט? וועלט איז נאר הוויה. איז מלכות איז ווייטער עצמותו יתברך. עס דארף מען לערנען שפעטער וואס דאס מיינט, אבער נישט, מען רעדט נישט דא צו מלכות איז וויכטיג, האט א חשיבות צו נישט. אז די חשבון וואלט געווען אז אז די וועלט דא האט נישט קיין חשיבות לגבי מלכות, מלכות האט נישט קיין חשיבות לגבי העכער, וואלט ער געווען גערעכט. אז ס'איז אליבא דאמת קומט דאך אויס סוף כל סוף אז די וועלט האט יא חשיבות. ווייל לגבי מקורה האט ער א חשיבות. נישט דאס זאגט ער דא. ער זאגט די וועלט האט האט יא חשיבות לגבי מלכות, אבער די וועלט איז אפס, אפס לגבי מלכות. וואס מ'האט גערעדט אין פריער, פריערדיגע האט א חשיבות אבער איז אפס. מלכות אליין. אוודאי האט ער נישט קיין חשיבות לגבי העכער און נאך מער, ער איז אפס לגבי העכער, ער איז כזיו השמש בשמש. ער האט נישט קיין אייגענע, ער איז נישט א זאך בכלל. ס'איז דא נאר עצמותו יתברך. ס'קען אז וואס דאס מיינט מלכות, דארף מען לערנען מער וואס דאס מיינט די די יחוד פון ספירות לגבי העכער, אבער וואס איז דאס? עס איז כזיו השמש בשמש, נישט קיין זאך, נאר דארט די שמש אליין. ממילא אז ס'איז נאר די עצמות אליין, איז וואס איז וואס איז די וועלט לגבי עצמות האט נישט קיין חשיבות. נו, איז דאס הייסט אז די וועלט אליין האט נישט קיין חשיבות. דאס איז די חשבון דא. אז מען דארף געדענקען נישט פארמישן די זאכן, ס'קומט ס'גייט אהין צוריק, ס'איז זאג מיר, יעדע מאל וואס מ'זאגט א געוויסע סוג ביטול דארף מען רעדן, דארף מען וויסן וועלכע סוג ביטול מ'רעדט. כאפ איך וואס מ'רעדט דא? אקעי, סתם א דוגמא וואס ברענגט ארויס מער די כללות הענין מער עפעס אביסל מער, מ'גייט באלד רעדן אז שם הוויה דאס איז מידות. דאס איז מידות פון דער אייבערשטער, נישט מלכות. אדני איז מלכות, הוויה איז מידות. גייט רעדן דערמיט. מצד הוויה איז נישטא די ענין פון זמן ומקום. שטייט אז אין בית המקדש, אכן יש הוויה במקום הזה. יעקב אבינו האט געזאגט, אכן יש הוויה במקום הזה, דאס איז געווען מקום המקדש. ס'איז דארטן האט געלויכטן שם הוויה. האט געלויכטן שם הוויה. וואו זעט מען דאס? שטייט און מען זעט עס אין די ענין פון מקום הערום אינו מן המידה. אז דארטן איז אז א מענטש האט געגאנגען און געמאסטן די דער דער מקום פון פון די קדש הקדשים איז עס געווען האט ער געמאסטן פון עס איז געווען 20 אמה און אז ער האט געמאסטן פון איין זייט פון די ארון אויף די אנדערע זייט איז ווייטער געווען 10 יעדע זייט כאטש אז די ארון אליין איז געווען אמתים וחצי איך ווייס אורכו דאס איז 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 דארטן זעט מען עפעס אז דער ענין פון מקום איז נישט געווען נישט תופס מקום געווען. לכאורה איז אזוי אז דארטן האט געלויכטן שם הוויה האט געדארפט זיין בכלל נישט די ענין פון מקום. נישט די טייטש איז נישט געווען דארטן די ענין פון מקום. יעדער אמה איז געווען אן אמה. נישט די טייטש איז נישט געווען קיין מקום. ס'איז יא געווען א ענין פון מקום. איז אויב ס'האט געלויכטן שם הוויה פארוואס איז געווען א ענין פון מקום דארטן? די ווארט איז אז דער ביטול פון וועלט לגבי שם הוויה, לגבי העכערע מדריגות איז וואלט געווען אויף אזא אופן אזוי ווי מ'האט גערעדט אן וואס די אלטער רבי רעדט דא אז מלכות איז מיוחד מיט העכער, וואלט געווען אז מצד הוויה איז נישטא מקום, אבער אין די ארט פון מקום איז דא מקום, אלא מאי מקום איז א שקר'דיגע זאך, ווייל לגבי העכער איז נישטא די, אבער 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 לגבי די וועלט פון מקום, איז וואס איז מקום אליין? מקום איז מקום! מקום איז מקום, יעדע זאך איז זיין ענין, זיין מציאות, ער באזונדער פון די אנדערע, עס האט זיין אייגענע חשיבות, אלא מאי די אמת איז אז ס'איז א העכערע מדריגה וואס דארטן אנערקענט מען נישט די גאנצע מושג פון מקום. וויבאלד אז באמת איז מלכות מיוחד מיט העכער. הייסט אז וואס? דער גדר פון מקום אליין איז אז עס באשאפט, ס'איז מקום נעמט זיך פון מלכות, מלכות אליין איז באמת מיוחד מיט העכער. ס'איז נישט, הייסט אז דער מקום אליין, וואס איז דער מקום? מקום אליין באמת איז א ביטול צו העכערע מדריגות, מילא, דאס איז געלויכטן אין בית המקדש, האט מען געזען אז אפילו וואס ס'איז דא מקום, מ'קען זען א אמה נאך אמה נאך אמה, איז דער מקום נישט קיין מקום. אפילו וואס ס'איז דא מקום איז דער מקום נישט קיין מקום. ס'איז א גרעסערע אויפטו. נישט די אז ס'וואלט געווען אין בית המקדש וואלט נישט געווען מקום, וואלט נישט געפילט די גאנצע מושג פון מקום, וואלט נישט געקענט מעסטן אן אמה. וואלט געמיינט אז ס'איז דא איין מדריגה אין אלוקות וואס דארטן איז נישטא מקום, ס'איז דא אן אנדערע מדריגה וואס איז דא מקום. די אמת איז ווי די העכערע מדריגות, פארשטייט זיך, אבער ווי איז עס מצד די נידריגע מדריגות? איז טאקע איז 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 אזוי איז דא יעדע ענין פון מקום. דאס די ווארט פון מקום הערום מן המידה איז ארויסגעבראכט אז וואס איז דא כביכול מקום אפילו אין אזא ארט באמת איז דאס נישט מקום. ס'איז באמת נישט תופס מקום. דאס איז די דאס איז די אמיתית ענין פון יחודא עילאה. ער רעדט דא. אז מלכות אליין איז מיוחד מיט העכער. אקעי, מוז זען אביסל ווייטער אין וועג, יא? ווי איז טאקע דא מקום וזמן אין מלכות? וואס? ווי איז טאקע דא מקום וזמן? אין מלכות? וואס וואס פרעגט ער? אויב ער אויב ער איז מיוחד מיט העכער? מ'זאגט נישט אז ס'איז נישטא מלכות, מ'זאגט ס'איז דא מלכות, נאר וואס נישט אז ס'האט נישט קיין חשיבות, אז ער איז אפס, ער איז אפס לגבי העכער, נו, איז וואס מיינט עס? אויב מ'זאגט אז אור השמש בשמש מיינט עס מיינט אז ס'איז נישטא קיין אור אין דער שמש? וואס איז דער אור? איז ווייטער א פרט אין שמש. מ'דארף מ'דארף לערנען נאך מער פון דעם. ער פרעגט גוט, אבער איך זאג, אפילו אין די משל פון אור השמש בשמש, מיינט עס נישטא קיין אור אין די שמש? נישט אור וואס אונז קענען, אפילו ס'איז א. גוט, אבער לפועל איז דא אור השמש בשמש, אלא מאי ס'איז נאך אלץ רעכט זאגן אפס בלעדי ממש, נישטא אויסער די שמש איז דא גארנישט. דאס איז זייער שווער פארשטיין ווי ס'גייט די צוויי זאכן צוזאמען, אפילו די משל פון אור השמש בשמש. אבער אזוי איז די אמת, מ'זאגט נישט אז ס'איז נישטא אור אין די שמש, יא דא אור אין די שמש. אזוי אפילו אין יחוד תתאה, מיר גערעדט פריער. די וועלט איז באשאפן, די וועלט לגבי דבר הוויה איז אזוי ווי כאור השמש בשמש. מיינט עס אז די וועלט איז נישט באשאפן געווארן? נישט געזאגט אז די וועלט איז נישט באשאפן געווארן. וואס איז די וועלט? ווייטער נאר א פרט אין דבר הוויה, נאר אז דבר הוויה באשאפט אים. נישט אז ס'איז נישטא מלכות, ס'איז נישטא א ענין פון מקום וזמן. וואס איז מקום וזמן? ווייטער נאר עצמותו יתברך, וואס דארטן איז נישטא די ענין פון מקום וזמן. מען דארף פארשטיין, מען דארף לערנען, מען דארף לערנען אסאך מער צו צו בעסער פארשטיין. וואס? מצד מלכות איז גרינגער צו פארשטיין. ס'איז דא אזא זאך, אזוי ווי ביי די קעינג, ס'איז דא שרים, ס'איז דא די זאך, באט ס'איז נישט. אה, ווי דאס איז, דאס איז אסאך גרינגער פארשטיין, וואדע, וואדע, וואדע. יא, יא, אבער אויב לגבי עצמותו יתברך איז דער אמת איז אז ס'איז נישטא קיין חשיבות פון אויף אן אנדערע זאך. עס איז נישטא בכלל דער ענין פון מילא איז נישטא דער ענין פון מקום וזמן, און מלכות אליין איז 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 כאור השמש בשמש, הייסט אז אליבא דאמת איז דער מקום אליין איז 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 האט נישט קיין ענין פון חשיבות, האט נישט קיין ענין פון מקום. דאס ברענגט זיך ארויס אין די ענין פון בית המקדש. איך זאג, בית המקדש האט עפעס א ביטוי, א זאך וואס דרוקט עס אויס אביסל. מען זעט אזא זאך אז ס'איז דא מקום, פון דעסטוועגן איז נישטא מקום. יא. ס'איז זייער שווער צו פארשטיין דאס, אבער דאס איז וואס? יא. יא. צמצום שם אלוקים וואס איך גערעדט פריער. יא. יא. נאך א זאך. דאס איז צוויי זאכן וואס איך גערעדט פריער. הן מצד חומריות און הן מצד צמצום. צוויי פרטים וואס איך גערעדט, יא. ביי מלכות איז אויך דא אזא דרגה, אז מיר זאגן אז לגבי מלכות אליין. אה, דאס גייט ער רעדן שפעטער, צמצום כפשוטו צו נישט. דאס גייט ער רעדן שפעטער אין פרק דא. דאס וואס מלכות אליין, אז מיר אנערקענען נישט אז מלכות איז מיוחד מיט העכער, קומט מצד די צמצום, א העכערע סוג צמצום, נישט די צמצום וואס וואס גערעדט אין פריערדיגע פרקים. אבער ס'איז דא אזא דרגה אז ס'איז דא א צמצום? זאג איך, מ'גייט, דער אמת וואס מ'רעדט בדרך כלל אין חסידות צמצום, דא האט מען גערעדט פריער צמצום פון שם אלוקים, דאס איז די צמצום פון דבר הוויה גופא לגבי נברא. וואס מ'רעדט בדרך כלל אין חסידות די ענין פון צמצום, מיינט די צמצום וואס וואס לגבי מלכות, אז מלכות אליין איז א מדריגה בפני עצמה. דאס פארשטייסט אז אן אן די צמצום. קען מען זאגן אז ס'דא אז ס'דא לגבי תחתונים. לגבי תחתונים איז עס א צמצום, אבער לגבי דרגת אלוקות, ווי שייך צו זאגן לגבי תחתונים? פרעגסט בכלל וואס איז די מושג צמצום לגבי מדריגות אין אלוקות? לאמיר לערנען ווען מ'לערנט שפעטער וועגן דעם. ס'איז נישט, ס'איז נישט נוגע דא. יא. אקעי, מיר גייען אביסל ווייטער דא. זאגט אז וזהו שילוב שם אדני בשם שם אדנות בשם הוויה דאס הייסט ס'איז דא מ'גייט זען שפעטער אויך ס'איז דא צוויי זאכן ס'איז דא שילוב שם שטייט דאס א מושג אין ספרי קבלה אין כתבי אר"י ס'איז דא שילוב אדני בהוויה שילוב אדני שילוב הוויה באדני דאס הייסט אזוי מ'זאגט די מושג שילוב אדני אדני בשם הוויה מיינט עס אז הוויה איז דער עיקר און אדני ווערט משולב אין שם הוויה מ'זאגט פארקערט שילוב הוויה באדני מיינט עס אז אדני בלייבט די עיקר, אלא מאי הוויה איז משולב אין אים, ביידע זענען זיי מיוחד, מ'גייט זען שפעטער די אנדערע אופן וועט מען זען שפעטער אבער ביידע זענען זיי מיוחד, נאר די שאלה איז וואס הערט זיך מער, הוויה צו אדני, אויב ס'איז שילוב אדני בהוויה איז הוויה הערט זיך מער, אויב ס'איז שילוב הוויה באדני איז אדני הערט זיך מער, דאס מיינט אין כתבי קבלה מיינט עס אזוי אז מ'שרייבט, מ'קען שרייבען י' א', ה', ד', מ'קען שרייבן הוויה און אדני צוזאמען אויף אזא אופן אז אז מער איז ניכר שם הוויה, דאס איז שילוב אדני בהוויה, מען הייבט אן מיט די י', אדער מען קען טון פארקערט, מען קען משלב זיין הוויה און אדני, קען האבן א', דערנאך י', אזוי דאס מיינט דאס איז דאס מיינט שילוב אדני בהוויה, דאס איז אין קבלה שפראך, אבער וואס מיינט עס אין הבנת הענינים? איז ער זאגט אזוי, ער זאגט אז דאס דער ענין וואס מען האט דא גערעדט, אז ס'איז די מלכות אליין איז איז מיוחד מיט עצמותו יתברך, און ממילא די וועלט איז בטל אויף אזא אופן אז אין א אופן אז ס'איז נישטא קיין ענין פון זמן ומקום, איז דאס איז שילוב שם אדנות בשם הווי'. וואס איז די קשר צו הווי'? איז בפשטות די אלטער רבי וויל דאס איז מ'האט גערעדט על פי חסידות דער ענין דערווייל. עס איז דא, מ'האט גערעדט דרגות פון ביטול, ס'הייסט מ'האט גערעדט, ס'איז דא די וועלט ווי ס'רעדט זיך פאר יש, ס'איז דא מער ווי די וועלט איז באמת בטל אין דבר הווי' וואס ער האט גערעדט פריער. דער פרק האט ער האט ער אריינגעבראכט א נייע, די וועלט איז באמת בטל אויף א העכערע אופן, עס איז נישטא קיין ענין פון זמן און מקום, וואס מיינט עס איז נישטא קיין ענין פון זמן און מקום? די וועלט האט נישט קיין חשיבות, עס איז נישט אז די וועלט איז א זאך, יעדע זאך האט זיין ענין, די וועלט האט נישט קיין חשיבות, עס איז נישטא די ענין פון זמן און מקום לגבי העכערע מדריגות. זאגט ער אז דער זאך איז די זעלבע זאך וואס שטייט אין ספרי קבלה, ער טייטשט אפ תורת הבעל שם טוב פאר קבלה שפראך, אויף דער זאך וואס שטייט אין קבלה אז אז אדני ווערט משולב אין הוויה, וואס איז די קשר הענין? איז ווייל הוויה איז באמת די מידות פון דער אייבערשטער גייט זאגן ווי דאס איז נישטא קיין ענין פון זמן ומקום, אדני איז וואס איז דא זמן ומקום, הוויה איז נישטא זמן ומקום. כי שם הוויה מוריש הוא למעלה מן הזמן, פארוואס? ווייל שהוא היה הווה ויהיה ברגע אחד. שכתוב ברמב"ם פרשת פנחס, ס'איז אזוי, אין שולחן ערוך שטייט אז מען דארף מען דארף מען דארף האבן אין זין ווען מען זאגט שם הוויה דארף מען האבן אין זין אז דער אייבערשטער איז היה הווה ויהיה. דאס זעט מען אין די לשון הוויה, היה הווה ויהיה, די דריי ווערטער היה הווה ויהיה. בפשטות על פי פשט מיינט עס אז דער אייבערשטער איז געווען און ער איז און ער וועט זיין. אבער אין חסידות טייטשט מען אז וויבאלד אז מען זאגט היה הווה ויהיה אין דער זעלבע ווארט שם הוויה, ס'איז אלץ אין די זעלבע ווארט היה הווה ויהיה, איז דער הדגשה איז אז היה הווה ויהיה כאחד, אז ער האט נישט די ענין פון התחלקות פון היה הווה ויהיה. ס'איז למעלה מן הזמן. ער ברענגט אויף רעיא מהימנא, כ'מיין מ'דארף וויסן פונקט ווי ער זעצט עס אזוי אין די רעיא מהימנא דארט, אקעי, דארף מעיין זיין דארט, אבער על כל פנים, ס'איז עס מער ווי ס'שטייט אין שולחן ערוך, היה הווה ויהיה כאחד, אז ס'איז כאחד, קומט דאך אויס אז ס'איז נישט ווי אין שם אדני, אין שם אדני איז דא די ענין היה הווה ויהיה זענען דריי באזונדערע זאכן, אין שם הוויה איז ער למעלה מן הזמן, וכן למעלה מבחינת מקום, איז למעלה מן הזמן האט ער געבראכט א ראיה, א ראיה פון דער עצם ענין פון שם הוויה, וואו איז די ראיה אז שם הוויה איז למעלה מן המקום? זאגט ער כי הוא מהווה תמיד את כל בחינת המקום כולו מלמעלה עד למטה לד' סטרין, שם הוויה איז מלשון מהווה, שטייט אין חסידות, הוויה מלשון מהווה, און ער דאך באשאפט אלע עניינים וואס אלע עניינים פון מקום, אלע אלע מדרי' אלע למעלה למטה ד' סטרין, ממילא איז ער העכער פון זיי. דאס איז זייער תמוה בעצם וואס השקפה ראשונה וואס ער זאגט דא. פריער האט ער געזאגט אז פונקט פארקערט אז פון דעם וואס אדני באשאפט זמן ומקום דאס איז ווייל ביי אים איז דא די ענין פון זמן ומקום. זאגט ער. געזאגט אז אז מקום וזמן קומט פון פון מלכות, מען זאגט דארטן אז דאס האט נישט קיין שייכות צו מידות, כי במידת מלכותו לבדו, לבדו, דארטן קען מען זאגן אז ער איז א מלך, האט אלע ענינים, ער האט אליין האט ענינים פון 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 ה' הוי'. און דא זאגט ער, און דא זאגט ער אז אז וואס, אז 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 וויבאלד אז הוויה באשאפט דעם ענין פון מקום איז דאך א ראיה אז ער איז העכער פון מקום, וואס איז די ראיה? שוין פונקט פארקערט, וויבאלד אז ער האט די ענין פון מקום איז ער, ווי זאגט, לגבי כח המעשה, כח המעשה מאכט דאך א מעשה, איז דאך א ראיה אז ער איז העכער פון די ענין פון מעשה, וואס וואס פאר א הבנה האט עס? נישט קיין קשיא פון אדני, נישט קיין קשיא, מ'האט פריער געשמועסט אז אדני מיינט די חלק האדנות אז אז אזוי ווי א מלך, ביי הוויה איז פונקט פארקערט, די הוויה איז זאגט א שורה צוריק אז די הוויה זאגט אז דאס איז הוה ויברא געבט פשט אז מהווה אבער נישט נישט נתפס אין דעם, נישט דאס איז ענין, יא יא יא. יא אבער די שאלה איז זיכער וואס די ראיה איז, אקעי לאמיר גיין, לאמיר איך וויל מסביר זיין פריער וואס דו זאגסט תיכף אליין, עס איז אזוי, פריער לאמיר טייטשן פשוט די חילוק הענינים. ס'איז דא, ס'איז דא ראשית כל דא א חילוק ווען מ'זאגט א זאך באשאפט ווייל דאס איז זיין ענין, צו ווען מ'זאגט א זאך באשאפט ווייל ס'איז נישט נמנע ממנו, ווייל ער איז פארקערט, ער איז בלי גבול קען ער טון וואס ער וויל. ס'איז דא אזא, למשל מ'זאגט כח המעשה באשאפט דווקא א געוויסע סוג מעשה, וואס טוט א געוויסע מעשה? ווייל ער איז פארקערט, וואס איז, וואס איז, ער איז, דאס איז זיין ענין צו באשאפן מעשה. נאך מ'וועט זאגן. לאמיר זאגן, מיר זאגן אזוי, כ'ווייס נישט אויב דאס איז ממש א גוטע דוגמא, אבער לאמיר זאגן, מיר זאגן אז ס'איז דא א געוויסער חכם נפלא, וואס ס'איז נישטא קיין קץ צו זיין חכמה. וויבאלד עס איז נישטא קיין קץ, קען מען קען ער עס אריינלייגן אין יעדע סוג משל אז יעדער איינער אין די וועלט זאל קענען פארשטיין זיין חכמה. און די טייטש איז אז לכתחילה איז חכמתו באשטייט אין די משלים, דאס איז די ענין פון זיין חכמה, ס'איז פונקט פארקערט, ער איז אזוי נפלא אז אין מעלה, ס'איז נישטא קיין מניעה בעדו וואס עפעס אז זאל מונע זיין אז זיין חכמה זאל מתפשט זיין צו א געוויסע ארט. מילא אז אין דער ארט דארף עס אריינקומען דארף עס גיין אויף אזא ציור, גייט עס אויף אזא ציור. נישט די טייטש אז דאס איז מגדיר וואס זיין חכמה איז. ער איז א חכמה פאר זיך, ער איז א חכמה פאר זיך, דאס איז נישט דאס איז זיין ענין צו מסביר זיין, נישט א גוטע, ס'איז דא א מענטש וואס דאס איז זיין ענין, ער איז א גוטער בעל מסביר. א גוטע דרשן, גיט גוטע דרשות, גוטע משלים, גוטע מעשות. נישט דאס איז דער ענין פון דער חכם, פארקערט, פונקט פארקערט, ער איז מובדל פון אלע חכמים. אבער דען, זיין חכמה איז אזוי בלי גבול, אז ס'איז נישטא עפעס וואס צו מונע זיין אז זיין חכמה זאל קומען א געוויסע ארט. וועט מען זיכער נישט זאגן אז ער איז נתפס אין די אלע הגבלות, אין די אלע ערטער וואס ער קומט דארטן אריין. דער וואס זיין ענין איז לכתחילה מסביר זיין, דאס איז זיין, דאס איז די מעלה זיינע אז ער קען מסביר זיין. דאס איז די גאנצע גדר פון זיין חכמה אז ער קען קומען אויף אזא ציור אויף אזא ציור. דער וואס פארקערט ער איז אזוי נפלא אז אז ס'איז נישטא קיין ארט וואו ער קען נישט אריינקומען, קען נישט גיין, ער קען נישט דערגרייכן, איז נישט די טייטש אז דאס איז די גדר פון זיין חכמה, די אלע ערטער וואס ער קומט אן. איז דאס ראשית כל פשוט טייטש ווערטער, איך זאג נישט, מען דארף נאך אלץ מסביר זיין וואס דער אלטער רבי זאגט, אבער זאג פריער, ווען מען רעדט וועגן התהוות, התהוות וואס איז מצד מלכות, מצד אדני, די גדר פון התהוות איז אז דאס איז זיין ענין צו מהווה זיין. איז אוודאי, וואס איז די ענין, די נבראים האבן א תפיסת מקום דארטן, האבן אן ערך דארטן, דאס איז דאך זיין ענין. ווען מען זאגט התהוות מצד שם הוויה, איז דאס פונקט פארקערט. התהוות מצד שם הוויה איז אז ער איז בלי גבול קען ער באשאפן. נישטא ביי אים א זאך וואס ער זאל קענען וואס ער קען נישט טון, קען ער אויך באשאפן, מילא וואס מיינט עס אז ער נישט מיינט עס נישט אז ער איז נתפס אין די ענין, דאס איז דאס איז ראשית כל, אבער פון דעסטוועגן דארף מען נאכאלץ פארשטיין וואס דער אלטער רבי זאגט, דער אלטער רבי ברענגט א ראיה אז ער איז העכער פון מקום, וואס איז די ראיה? ווייל ער באשאפט אלע ערטער פון די אלע ענינים פון מקום, דאס איז א ראיה אז ער איז העכער ווי מקום. דאס איז ווי מען האט געזאגט נישט קיין סתירה צו דעם וואס ער איז העכער פון מקום, כאטש אז ער איז באשאפט אז ער באשאפט מקום, לכאורה אויב אזוי האט ער א שייכות צו מקום, האט מען געזאגט ניין ס'איז נישט קיין סתירה, ווייל דאס וואס ער באשאפט מקום איז נישט ווייל דאס איז ענינו צו באשאפן מקום, ס'איז ווייל ס'איז נישטא קיין מניעה בעדו צו באשאפן די ענין פון מקום, אבער דאס איז א ראיה אז ער איז העכער פון מקום? וואס איז די ראיה דא? יא, דאס אז באשאפט די מציאות פון קענען באשאפן די בחינת המקום, נישט די מקום מצד הצד עצמו. דער עצם גדר פון מקום. יא. דאס איז א ראיה אז עס איז העכער פון דעם. פארוואס? אפשר דאס איז זיין ענין, צו באשאפן אזא ענין פון מקום. כ'מיין וואס איז די. דאס איז זיין ענין, צו צו. ווייל מהיכי תיתי אז דאס קומט פון דעם וואס ער איז וואס ער איז העכער פון דעם. וואס ער איז העכער פון די גאנצע גדר פון מקום. אויף מלכות קען מען זאגן אז דאס איז זיין ענין. אויף העכערע נאך וואס קען מען זאגן. מ'קען נישט זאגן אז ער ברענגט דאך א ראיה אז הוויה איז נישט אזוי, מהיכי תיתי א ראיה איז, עס איז ווייל ער באשאפט מוז מען זאגן אזא זאך, וואס איז די ראיה? ווייל ער באשאפט? מושג פון מקום. יא, אקעי, ווייל ער באשאפט די מושג פון מקום, אבער ער זאגט כל בחינות כל בחינות המקום כולם מלמעלה עד למטה וד' סטרא, יא, דאס קען זיין, דאס קען זיין, דאס קען זיין א טייטש, מ'קען זאגן אז אז וויבאלד אז ער איז באשאפט דער מושג פון מקום, דאס הייסט די עצם, ס'איז נישט ווי אדני וואס לכתחילה איז דא די מושג דארט און ער באשאפט, הוויה לכתחילה באשאפט די מושג. און ממילא דאס א ראיה אז ער איז העכער פון די מושג מקום, דאס קען זיין א טייטש דאך, כ'ווייס נישט, קען זיין. בחינת מקום, יא דאס קען זיין, עס קען זיין, אבער די שאלה איז נאר, מהיכי תיתי גופא אז עס איז אויף אזא אופן אז שם הוויה באשאפט די מושג פון מקום, אפשר איז שוין דא די מושג און ער באשאפט עס אויף א אופן פון אז ס'איז נישט, אז ווער ווער זאגט דאס גופא אז ער באשאפט די מושג פון מקום? אפשר שם הוויה וואס? יא איך פארשטיי איך פארשטיי, איך פארשטיי נאר ס'איז ריכטיג וואס ער זאגט נאר איך וויל נאר מעיז זיין איין נקודה, וואס ער זאגט איז גראדע איז ריכטיג, דאס קען זיין דאס איז די טייטש פשט א פירוש הפשוט, איך וויל נאר מעיז זיין איין זאך, שטייט אין אנדערע חסידות דאס איז תוספות וואס גיבט צו דא אויכעט אז דער עצם זאך פון קענען באשאפען מאין ליש וואס דאס קומט פון שם הוויה איז אמת וואס איר זאגט מסתמא דאס איז דער עיקר וואס עס שטייט דא אבער נאר נאר אין תוספות אז די עצם זאך וואס מען קען באשאפן מאין ליש שטייט אין חסידות מאין ליש איז דאך א אין ערוך א זאך וואס האט עפעס א גדר וואלט נישט געקענט באשאפען א זאך וואס האט וואס פון אים זאל קומען א זאך וואס איז באין ערוך צו אים. ער קען באשאפען א זאך וואס האט א ערך צו אים. א רב קען מצמצם זיין זיין שכל אז אן אנדער א תלמיד וואס איז נידריגער ווי אים זאל עס פארשטיין. דאס האט א ערך, דאס האט א המשך. ער פארשטייט באופן כזה אז עס גייט אביסל נידריגער. מאין ליש האט דאך נישט קיין ערך בכלל. אז ס'זאל זיין די גאנצע בחינת אזוי ווי ס'איז בחינת המקום, ס'זאל זיין בכלל א מושג אז ס'איז שוין דא בחינת המקום, אז ס'איז שוין דא א ענין פון מקום, איז גוט, קען מען זאגן אז פון דעם קומט א ענין פון מקום בפועל ממש, דאס איז א אויסדרוק פון די בחינת המקום, אבער ווען מען רעדט וועגן די עצם באשאפן פון בחינת המקום, קען מען דאך נישט זאגן אז זיין ענין איז אז ער האט אלע בחינות. אז מען רעדט וועגן אזא ענין וואס ער האט אלע בחינות און דערפאר באשאפט ער בחינת המקום, וואלט ער נישט געקענט באשאפן בחינת המקום. ער דארף דאך זיין מובדל פון די גאנצע ענין פון אין און יש, ער דארף דאך האבן נישט פשיטות לגמרי, אז זיין מובדל פון אלץ כדי צו באשאפן א ענין פון באין ערוך. אז ער האט א גדר קען ער נישט באשאפן א ענין וואס איז באין ערוך. דאס שטייט אין אסאך ערטער אין חסידות. דאס וואס הוויה איז מלשון מהווה מיינט אז עס איז בריחוק פון די נברא. איין פון איין ארט אמאל רעדט מען דבר הוויה איז דאך א ראיה אז ער איז אז ער האט א ערך צו די נברא. דאס איז דער ענין צו באשאפן. דאס איז מחד גיסא. אבער די עצם ענין פון הוויה באשאפן, נישט ווי ס'איז אין מידת המלכות, דער עצם מושג פון באשאפן איז דאך א ראיה אז ער איז באין ערוך פון די נברא. וואלט ער געווען בערך וואלט ער נישט געקענט באשאפן. מילא איז הוויה וואס איז מלשון מהווה, באשאפט כל בחינת המקום, כל בחינת המקום, אלטע גאנצע מושג פון מקום, מוז מען זאגן אז ער איז מובדל אינגאנצן פון די גאנצע ענין פון מקום. מילא, דאס וואס שטייט אין קבלה ווען ס'שטייט אז ס'איז דא א מושג פון שילוב האדנות והוויה, דאס איז א קבלה מושג, זאגט דער אלטער רבי, דאס איז די ענין על פי חסידות דאס וואס מ'האט גערעדט פריער, אז מידת המלכות, וואס דארטן איז דא מיט די ענין פון מלוכה, איז באמת מיוחד מיט העכער, מיט די מידות וואס ביי זיי איז נישטא די ענין פון די מידת המלכות וואס איז באמת דא די ענין פון מקום וזמן, איז מיוחד מיט העכער מיט די מידות וואס ביי זיי איז נישטא די ענין פון מקום וזמן, מילא איז די גדר פון די נברא באמת אז ער האט נישט קיין חשיבות, האט נישט קיין ענין פון מקום וזמן, האט נישט בכלל קיין חשיבות. און נאכדעם גייט אלטער רבי רעדן פונקט פארקערט, וואס מיינט די שילוב הוויה באדני, וואס מיינט זיכו תתאה. דאס דארף מען לערנען, מ'וועט לערנען נעקסטע וואך אם ירצה השם.